Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы президент Гаглойты Аланӕн балӕвар кодтой советон салдаты хӕстон комплект, кӕцы лӕвӕрд ӕрцыд Национ музеймӕ. Информацион агентад «Спутник»-ы хатдзӕгтӕ сарӕзтой Мӕскуымӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы балцӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Федерацийы Советы делегацийы уӕнгтӕ Цхинвалы бацыдысты Национ музеймӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хайадисджыты мемориалы раз. Мӕскуыйы Стыр Уӕлахизыл ӕстай азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад исыны рӕстӕджы президент Гаглойты Аланӕн балӕвар кодтой уникалон экспонат – советон салдаты хӕстон комплект. Ацы зынаргъ лӕвар сӕрмагонд бынат ӕрцахсдзӕн Национ музейы. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизыл стӕазы цы хӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты хайадисыны фӕлгӕтты президент Гаглойты Аланӕн балӕвар кодтой советон салдаты хӕстон ӕхсӕнгарзы комплект, кӕцыйы сконды сты шпагины пистолет, пулемет, штык, кард, кружкӕ ӕмӕ фляга. Паддзахады сӕргълӕууӕг лӕвар радта Хуссар Ирыстоны национ музеймӕ. Национ музейы директор Засеты Мира банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ӕхсӕнгарзы комплект зынаргъ лӕвар у республикӕйы национ музейӕн. Индивидуальную витрину мы предоставим, и это будет занимать почетное место в отделе президентских подарков. Спасибо вам огромное, конечно. Сохраним и будем ценить. Шпагины пистолет пулемет Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы аккагӕй нымад цыд советон салдаты иузӕрдион хӕларыл. Советон конструктор Шпагин Георгий Семены фырт сӕхсӕнгарз сарӕзта, уый ӕндӕртӕй хицӕн кодта йӕ рӕстдзӕвинӕй ӕмӕ тагъд ӕхсынӕй, йӕ диссаджы хуымӕтӕгдзинадӕй ӕмӕ ӕууӕнкджын конструкцийӕ. Четкъоты Регина, Плиты Яна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд. Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Федерацийы Советы делегацийы уӕнгтӕ Хуссар Ирыстонмӕ сӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы ма базонгӕ сты республикӕйы культурон бынтимӕ. Цытджын уазджытӕ бацыдысты Национ музеймӕ, афтӕ ма дидинтӕ сӕвӕрдтой Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хайадисджыты номыл мемориалы раз. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Советы делегацийы уӕнгтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ бабӕрӕг кодтой ӕнусон арты мемориал ӕмӕ йӕ разы дидинтӕ сӕвӕргӕйӕ ссардтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс нӕмттӕ. Уый фӕстӕ та дидинтӕ сӕвӕрдтой фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цыртыл. Уазджыты фӕхуыдтой Национ музеймӕ дӕр. Уӕрӕсейаг делегацийӕн экскурси ауагъта музейы директор Зассеты Мираб йӕхӕдӕг. В российском обществе, наверное, на фоне отсутствия значит, прокуратуры, там, судов, там, юриспруденции, сообщество само оно выработало определенные рычаги воздействия на внутрисоциальную жизнь. И вот для того, чтобы какую-то иметь возможность как-то, да, сообщество выделяло старейшин, вы это тоже увидите, это называлось Ныхас. Вот. Национ музейы директор ма банысан кодта, зӕгъгӕ, растдӕр Уӕрӕсейы алыварсон ӕххуысы фӕрцы Цхинвалы центры арӕзт ӕрцыд музейон комплекс, кӕцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у нӕ адӕмы ахсджиаг культурон хъӕздыгдзинад. У нас уникальная коллекция, очень интересная для вообще музейного сообщества. А когда это все сосредоточено в одном небольшом музее, это очень интересно. Да? Разговор идет о предметах в археологическом материале, которому 3500 лет. Да? И они у нас здесь, на нашей территории, раскопки произведены были, и они у нас хранятся до последней единицы в нашем музее. И это вот основной хребет нашего музея. Делегацийы уӕнгтӕ сӕ фӕндиӕгтӕ ныффыстой музейы сӕрмагонд чиныджы. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Советы делегаци Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Федерацийы Советы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн ӕхсӕнпарламентон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл къамисы рабадты хайад райсыны тыххӕй. Коцты Зӕринӕ Костаида информацион рауагъд абон. Мӕскуымӕ президент Гаглойты Аланы кусӕгон балцы фӕстиуджыты тыххӕй пресс-конференци арӕзт ӕрцыд информацион агентад «Спутник»-ы. Журналисттӕн радзырдтой Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕргълӕуджыты фембӕлды нюансты тыххӕй. Банысангонд ӕрцыд, ӕввахс рӕстӕджы ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты ӕппӕт бадзырдтыты дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария ӕмӕ президент администрацийы информацион-аналитикон управленийы къухдариуӕггӕнӕг Уазӕгты Юрий хатдзӕгтӕ сарӕзтой паддзахады сӕргълӕууӕджы балцы фӕдыл. Дзырд цыд Стыр Уӕлахизы цытӕн бӕрӕгбонон парады президенты хайадисты Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты сӕргълӕуджытимӕ фембӕлдтыты ӕмӕ бафысгӕ бадзырдты фӕдыл. Цытджын мадзӕлтты Хуссар Ирыстон хатт кӕй райста, уый дзурӕг у нӕ адӕмты иудзинадыл, банысан кодта Уазӕгты Юрий. Приглашение нашей делегации, участие нашей делегации, как и делегации других иностранных государств, это, конечно же, четкое обозначение действительно позиции в том, что для нас, как и для России, неприемлемы попытки пересмотра оценок этих известных исторических событий, что для нас также однозначно недопустима реабилитация тех же нацистов. Поэтому это как бы один аспект этого процесса, что мы продемонстрировали то, что находимся с Россией, с ее союзниками в одном как бы лагере, который не приемлет вот подобного рода подходы. А с другой стороны, в этом визите, в этом приглашении был очень такой важный, такой моральный, ценностный аспект. Это то, что руководство современной России, оно высоко ценит вклад осетинского народа, и в частности Южной Осетии в победу над нацизмом. И эти слова также достаточно четко прозвучали в выступлении Путина. Уӕрӕсейы Федераци йӕ хъус дары республикӕйы уагъдцӕуӕг ӕппӕт процесстӕм ӕмӕ цӕттӕ у ахсджиаг фарстыты аскъуыддзаг кӕнынӕн дарддӕр дӕр алыварсон ӕххуыс кӕнынмӕ. Заверение Владимира Путина в том, что Россия будет продолжать поддержку Южной Осетии во всех отношениях, в том числе в качестве чрезвычайно важных направлений были обозначены вопросы, связанные с безопасностью. И я думаю, что это также прозвучало не случайно, потому что, ну, как мы все понимаем, на встречах подобного уровня не бывает случайностей и не бывает как бы случайных каких-то наборов фраз. То есть это такое прямая ссылка на то, что Россия отслеживает все процессы, которые происходят в нашем регионе, и по-прежнему она как бы готова полностью обеспечивать безопасность республики от каких-либо поползновений. И Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар банысан кодта, Мӕскуымӕ балцы фӕлгӕтты уагъд цы фембӕлдтытӕ ӕрцыд, уыдон нысаниуӕг. Это были именно те возможности, те площадки неформальные, где лидеры иностранных государств общались, обменивались контактами, интересовались друг у друга, приходили к какому-то общему мнению по сегодняшним процессам геополитическим и в процессах сотрудничества международного. И мне кажется, что вот те кадры, которые, в принципе, облетели все и соцсети, и государственные СМИ, они передавали ту теплоту встреч, которые обменивались с нашим президентом, как президент Российской Федерации, так и другие лидеры, и Лукашенко. То есть это все вот в невербалике вот этой, оно все транслировалось. Уымӕй уӕлдай ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, дыууӕ президенты фембӕлды рӕстӕджы бафыст цы бадзырдтӕ ӕрцыдысты, уыдон ӕввахс рӕстӕджы ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. На встрече с Владимиром Путиным Алан Эдуардович обозначил уже первые результативные проекты экономические, ставшие возможными в последние 2 года через российские финансовые средства. И мы с вами, если посмотрим или проведем такой краткий анализ визита к нам и министра экономики Решетникова, его заместителей, плотное сотрудничество нашего руководства с российскими коллегами, то мы можем порадоваться за то, что у нас впервые, вот впервые у нас работает три успешных проекта, которые не заглохли на этапе их создания. Мӕскуыйы фембӕлдтытӕ уыдысты нысаниуӕгджын нӕ республикӕйы раз цы фадӕттӕ гом кӕнынц, уыдон та суыдзысты дарддӕры райрӕзт ӕмӕ размӕцыды бындур. Плиты Яна, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы та республикӕйы мысдзысты Зары трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Уый тыххӕй цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Цхинвалы районы Зары хъӕуы уӕвӕг мемориалы. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Цхинвалы районы Зары хъӕуы куыстытӕ цӕуы Зары трагедийы амӕттӕгты номыл цырты алфӕмблай бафснайыны фӕдыл. Ацы аз 33 азы хӕст кӕны ацы ӕвирхъау трагедийыл. 1900 дыккӕгӕм азы, дыууынӕм майы, гуырдзиаг лӕгмартӕ сырдон мардӕй амардтой сабыр цӕрӕг адӕмы, сылгоймӕгты, сывӕллӕтты, ас адӕймӕгты, кӕцытӕ Зары фӕндагыл цыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты ацы бынатмӕ ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой йе фснайынмӕ, ныккарстой кӕрдӕг ӕмӕ сыгъдӕг кодтой хӕмпӕлгӕрдӕджытӕ дӕр. Ам кӕрдӕг вӕййы алыварс, йӕ фӕстӕ дӕр ма хауинӕ бон у, цӕмӕй йӕ ссыгъдӕг кӕна. Зары хъӕуы лӕппутӕ сыхаг хъӕуы лӕппутӕ, Рустауы хъӕуы сыхаг хъӕуы Додотмӕ, Домполиты хъӕуы лӕппутӕ нам работӕм былыст. Фӕзырдтой ничи базивӕг кодта. Йӕ ссыгъдӕг кӕджытӕм сын абон у. Куыстытӕ конд цӕуынц Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй шалымӕ уыдзыстӕм ӕмӕ сӕ ном сӕфт ма нӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Ӕви ма у нӕ бон нӕ сыгъдӕгӕй дарӕм. Нӕ хицауад дарӕм, сӕм байдон азӕй-азмӕ алы хатт дӕр дидингуытӕ сӕвӕрын байдон, къабӕзтӕ мах дӕр сӕм байдон скъолайӕ дӕр, нӕ администрацийӕ дӕр. Зары фӕндагыл цырт ӕвӕрд ӕрцыд 2007 азы ӕвддӕсӕм сентябры ӕмӕ у ӕвзонг сылгоймаджы бронзӕйон скульптурӕ, кӕцы йӕ хъӕбулы хъахъхъӕны нӕмгуытӕй. Мраморӕй плитӕйыл сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдысты ацы ӕвирхъау трагедийы чи фӕмард, уыдон нӕмттӕ. Цырты автор у Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Зассеты Сӕрмӕт, кӕцы ӕрӕджы ахицӕн йӕ цардӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Масштабонӕй нысангонд цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц скъолаты дӕр. Ӕвзонг артистты хайадистӕй концерт арӕзт ӕрцыд аивӕдты лицейы. Ацы къуыри нысан кӕнӕм иууыл стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу нӕ мадӕлон ӕвзаджы бон. Къуырийы дӕргъы скъолаты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон банысан кодтой Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы дӕр. Ӕппӕт ирон адӕм нысан кӕны мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Хуссарӕй Цӕгатмӕ, уӕдӕ Турчы бӕстӕ алчидӕр ӕмӕ алкӕйдӕр йӕ хорзӕх уӕд. Мӕн фӕнды ӕмӕ раарфӕ кӕнон, цӕмӕй ирон адӕмы хсӕн мадӕлон ӕвзаг макуы бамынӕг уа. Цӕмӕй ирон адӕм раздӕхой сӕ раздӕры хъуыддагмӕ ӕмӕ аргъ кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн, не гъдӕуттӕн ӕмӕ кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ цӕрӕм. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой бирӕнымӕц уазджыты, сабитӕ сыххӕст кодтой ирон националон кӕфтытӕ, зарыдысты, кастысты зындгонд поэттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ. Уӕлдай аив сӕхи равдыстой паддзахадон телеуынынады проект «Дзырды хайадисджытӕ». Кӕддӕр мӕ дзырды рухсӕй хордтой ард, Уыди сын хъулон арвы ронау. Ныр сыл цы рцыд, цы тар ӕхсӕвӕр кодта Ирыл? Гъе, цы сон у, мыййаг кӕд райдыдта сӕ сӕфт? Ӕмӕ сабитау нӕ зонынц. Бирӕ ирон номдзыд фысджытӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ бахастой сӕ хайбавӕрд, цӕмӕй абон мах нӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурӕм, банысан кодта мадзалы организатор Гӕбӕраты Фатимӕ. Растдӕр фынддӕсӕм май 1909 азы мыхуыры рацыд Хетӕгкаты Къостайы чиныг «Ирон фӕндыр». Мадӕлон ӕвзаджы бон нысан кӕнӕм 2003 азӕй фӕстӕмӕ. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы Арцеуы хъӕуы куыст райдыдта Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хайадисджыты цырт сцалцӕг кӕныныл. Уый ӕвӕрд ӕрцыд Арцеу ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕутӕй хӕсты быдырмӕ чи ацыд, уыдон рухс номыл. Цхинвалы районы Арцеуы хъӕуы ацы аз райдыдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цырт цалцӕг кӕнын. Уый арӕзт ӕрцыд Арцеуы ӕмӕ сыхаг хъӕуты цӕрджытӕй 80 азы размӕ фронты чи хӕцыд, уыдон рухс ном арыны нысанӕн. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ хъус дарынц цырты алыварс территорийыл фӕтк ӕмӕ сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнынмӕ, фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ цырт пырх кӕнын райдыдта ӕмӕ рахастӕуыд фӕндон йе сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Солдат чи у, уый полностью хафтой, байсӕстой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сарӕзтой. Бирӕ фӕхуыздӕр и. Ацы памятник ӕрцыди ам хъӕуы администраци, ӕрмӕст ацы нӕ, фӕлӕ ацы администрацийы адӕмы хӕудонӕн алы ран дӕр хӕцыдысты, алы ран дӕр сӕ туг калдтой. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты хъӕбулы хъӕбул Хъазиты Мурат радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ дадатӕ сӕ дыууӕ дӕр хӕцыдысты фашистты ныхмӕ. Сӕ иу Хъазиты Владимир ныххӕццӕ Керчы онг ӕмӕ ныры рӕстӕджы дӕр нымад цӕуы ӕбӕрӕгӕй фесӕфтыл. Мураты иннӕ дада Гассеты Ила фронтмӕ ацыд хӕсты райдианы. 1944 азы уый фӕцӕф ӕмӕ йӕ бон хӕцын нал уыд, уый фӕстиуӕгӕн ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. 40 азы фӕхӕцыди, стӕй сӕфтӕй рыздӕхти. Мӕ уртъе колхозы ди, колхозы сӕрдарӕй бирӕ фӕкуыста изӕры бонтӕ. Хъӕддых лӕг уыди, адӕм уарзта кусын дӕр, уарзта адӕмимӕ дӕр цӕрын дӕр зыдта. Хъазиты Муратыл цыд ӕрмӕстдӕр 6 азы йӕ дада куы амард, уӕд. Уый ӕрымысыд, зӕгъгӕ, куыд хӕсты ветерантӕ се ппӕт дӕр, афтӕ уый дӕр нӕ уарзта уыцы бонтӕ мысын. Хӕсты тыххӕй дзурын нӕ уарзта, раст зӕгъгӕ. Хӕст афтӕ загъта, уӕззау хӕст уыди, тынг тугкалд дзы уыди, уӕззау уавӕртӕ уыди, ӕндӕр афтӕ лыстӕггай нӕ уарзта дзурын. Ӕрвылаз дӕр цырты раз ӕрӕмбырд вӕййынц хъӕуы цӕрджытӕ, цӕмӕй йыл сывӕрой дидинтӕ, ссарой сӕ фыдӕлты рухс ном ӕмӕ сын скад кӕной се хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕн. Сӕ номыл цырт дарӕм, дидингуытӕ ӕрывӕрӕм, дӕр махӕн нӕ бон ницымӕ нӕ дарддӕр фӕлтӕрдтӕн, цӕмӕй зоной сӕ фыдӕлтӕ фыдӕбон кодтой уыдон тыххӕй, сӕ цард цӕмӕй хуыздӕр уыдаид, мӕ сын уыдон дӕр сӕ ном ма рох кӕной. Арцеуы хъӕуӕй фронтмӕ ацыдысты бирӕ нӕлгоймӕгтӕ Хъазиты, Хуыбылты, Къусраты ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы банысан кодтой стыр ирон композитор Ӕлборты Феликсы райгуырӕн боныл 90 азы сӕххӕсты бон. Йӕ номарынӕн арӕзт ӕрцыд музыкалон скъола-студи Бонвӕрон-ы концерт. Сӕххӕстгонд ӕрцыдысты композиторы уацмыстӕ. Ацы аз 90 азы ххӕст кӕны зындгонд композитор Ӕлборты Феликс Шалвайы фырты райгуырдыл. Йӕ номыл Цхинвалы уагъд ӕрцыд концерт, кӕцы хайад райстой музыкалон скъола-студи Бонвӕрнон-ы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Концертон программӕйы райхъуыстысты Ӕлборты Феликсы ӕмӕ ӕндӕр композиторты фыст уацмыстӕ. Музыкалон изӕры амонджытӕ ӕрдзырдтой ирон адӕмы кадджын фырты цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Кинофильмтӕй скъуыддзӕгтӕ ӕвдисгӕ райхъуыстысты мелодитӕ, кӕцыты ныффыста Ӕлборты Феликс. Уацмыстӕй кӕцыдӕртӕ сӕххӕстгонд ӕрцыдысты ног джазон хуызы. Композиторы фырт Ӕлборты Владимир бузныджы ныхӕстӕ загъта сфӕлдыстадон изӕр сорганизацигӕнджытӕн. Эта идея родилась у нее давно, я знаю. Она вынашивала ее почти год. И тем более радует то, что это вот в юбилейный год, 90-летие, значит, Феликса случилось. И особенно понравились дети. И вот правильно Майя сказала, что хотелось бы, чтобы они не расставались с музыкой. Музыкалон изӕр сорганизацигӕнджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзалы уазджытӕ дӕр. Концерты хайадисджытӕн баконд ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, композиторыл фыст чингуытӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй цы турнир ауагъта, уый. 2 боны дӕргъы майдантыл тох кодтой 164 ӕвзонг богалы. Хорзӕхджын ӕрцыдысты иууыл цӕттӕдӕр спортсментӕ. Чистую победу одержал Цховребов Давид. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕст. Знауыры районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.